Annan siis ettekandes ülevaate enda eelmise aasta kevadel kaitstud magistritöö tulemustest ja selle teema siis oli kõnekvaliteet ja väljenduslikkuse säilitamise võimalikkus mängutõlkes. Kõnesünteesi puudujääkide väljaselgitamine võrdluses näitleja loetud kõnega. Nii, ja töö siis enda uurimistöönda taustalt siis paigutub keelelise mitmekesisuse vähenemise konteksti, ehk siis sajandi lõpuks on oodata keelesurma hinnanguliselt 50-90% maailma keelte puhul. Ja juba praegu siis valdava osa maailma keelte kasutusest on koondunud väga vähese hulga maailma elanikuna kätte, et siis näiteks eelmise sajandi lõpu seisuga kõneles 96% maailmakeeltest on kaudu 3% maailma elanikest ja siis 97% maailma elanikest kõneles vaid 4% maailmakeeltest emakeelena. Ja siis samasugune ebavõrdsus keelte kasutuses väljendus ka digitaalses sfääris, et siis näiteks interneti kasutusest 76,9% toimus vaid 10 kõige kõneldumas keeles ja räägitakse siis ka digitaalsest keelesurmast, mis siis väljendab olukorda, kus keelel puudub kohalolu digitaalses sfääris ja sisuliselt ka võimalikus sellise kohalolu saavutamiseks. Et see on varasemalt olnud ka teemaks siin konverentsil mõnes ettekandes. Ja siis see laieneb ka mängudomeeni, ehk üldiselt näiteks mängud puhul otsustus selle kohta, et millistes keeltes mänge avaldada ning millistesse keeltesse mängu tõlkida, põhineb turuväärtuslikel alustel, et milliste keelte puhul on siis see sihtgrupp piisavalt suur, et tasateenida neid mängu tõlkimisega seotud kulusid, et need kulud üldiselt on suhteliselt laiad, suhteliselt suured ja siis see sihtgrupp selleks, et seda neid kulusid tasateenida peab olema piisavalt suur ja siis see tekitab olukorra, kus üldiselt need keeled, mis niigi on kehvemas seisus enda elu ja mis väljavaadelt satuvad veelgi kehvemas seisu, et nende esindatus siis suhteliselt olulises digitaalses meediumis on veelgi väiksem, muutub veelgi raskendatumaks, et ja siis mängude puhul kindlasti on tegemist väga olulise meediumiga, ka teaduslikus, ka uurimuslikus plaanis alakäsitletud meediumiga keele säilimise poolest, et näiteks mängud on väga populaarsed, seda siis nii üldiselt kui ka eriti kriitiliselt just nooremate eagruppide seas, et kes on siis väga olulised nii keele omandamise poolest kui ka keele suhtes hoiakute omandamise seisukohast. Ja siis mängud on ka pakuvad ka väga tõhusad keelelist sisendit, et seda nii siis otseselt keele õppeks mõeldud kontekstides kui ka mitte otseselt keele õppeks mõeldud kontekstides, et ka sellistes kontekstides, kus siis mängitakse küll meelelahutuslikul eesmärgil, aga siis see kaudu siis keele omandamine ikkagi on tõestatult väga efektiivne, et see siis üldiselt toimub võõrkeele omandamise sisendina, et jah, keeled vähem mängud siis pakuvad mängudele siis on mitmed tunnused, mis muudavad need väärt sisendiks, et need siis motiveerivad mängima, need pakuvad rikkaliku konteksti ja siis näiteks need keelendid on seal näitlikustatud mitmel viisil ja siis seal on veel mitmeid
aspekte. Ja siis seega on kindlasti oluline tegeleda nende puudujääkidega, et mänge üldiselt ei tõlgita väiksetesse keeltesse, et näiteks seda valdkonda oleks vajalik reguleerida, oleks vajalik pakkuda toetusi ja siis vajalik oleks läbi viia ka uurimistööd ja arendust, et siin ma siis keskendusingi viimasele valdkonnale. Ja siis täpselt, et kuidas oleks võimalik kõnesünteesi rakendada võimaliku alternatiivina mängutõlkega seotud kulude vähendamiseks siis häälnäitleja kasutamise arvelt. Ja siis sellega on samas seotud mitmed väljakutsed, mis näiteks puudutab kõne ekspressiivsuse saavutamist või siis mitmeid muid aspekte. Nii sõnastati siis järgmine uurimisprobleem, et süsteemse arusaama puudumine kõnesünteesi mängudes rakendatavuse ning sellest mängukogemusele avalduva mõju kohta. Ülevaate puudumine mõjub takistavalt kõnesünteesi rakendamisel väikestesse keeltesse mängutõlke laiendamise eesmärgil, mida seni toimub vaid vähesel määral. Ja sõnastati kaks uurimisküsimust, et esiteks, kuivõrd rakendatav on lihtne kõnesüntees ilma väljenduslikus filtrite ning komplekse järeltöötluseta kasutuseks mängutõlkes eesmärgiga saavutada nauditav ning sujuv mängukogemus. Ning teiseks, millised on kõnesünteesi rakendamisel peamiselt puudujäägid mängukogemuse jaoks võrrelduna häälnäitleja kasutamisega ja millised oleks mõned võimalused nende vähendamiseks väikeste keelte kontekstis. Metoodikana siis kasutati disainipõhist uuringut, uurimismaterjali koguti see Stanley Parable demo versioonist. Mängu kõnematerjal transkribeeriti ja tõlgiti ning helindati kahes versioonis seda siis kõnesünteesi ning häälnäitleja abil. Kõnesünteesis kasutati Tartu NLP Tambetti mudelit ning häälnäitlejana siis sama mudeli aluseks olevat näitlejat. Siin on siis üks pilt mängust, seda praegu ei hakka põhjalikult käsitlema. Ja andmeid siis koguti kasutajas testimist ja küsimustiku. Et testimise faasis informandid siis laadisid endale alla mängu ning ühe kahest modifikatsiooni failist ning installisid selle siis endale arvutisse. Et siis see modifikatsioon muutis selle mängu kas kõnesünteesiga helindatult eestikeelseks või siis häälnäitlejaga helindatult eestikeelseks. Ning selle peal seda kasutas nad siis seda mängu teatud aja mängisid ning saadud mängukogemuse põhjal nad vastasid küsimustikule, mis koosnes siis kolmest osast. Et see siis käsitles osaleja tausta, mängu ja selles sisalduva kõnetaju erinevates aspektides ning originaali ning kahes versioonis tõlgitud lausungite võrdlevat hindamist. Et teine osa siis käsitles mängutasandi kategooriaid ning kolmas osa lausungitasandi kategooriaid. Nii, ja siis mängutasandi kategooriad põhimõtteliselt jaotusid kahele tasandile, et olid mängukategooriad ja kõnekategooriad. Ja siis kõnekategooriad käsitleti kui madalama taseme kategooriad ja mängukategooriad kui kõrgma tasandi kategooriad. Et see käsitlus põhines siis sellel, et kõnekategooriad siis olid osa mängukogemuse moodustamisest selle erinevates aspektides, et erinevad need kõneaspektid või sellised kõne tunnused või kõnekvaliteedi tunnused siis osalesid kõne meie selle mängukogemuse kujunemises. Ja siis selle väljendamiseks või esiletoomiseks viidi läbi arvutused selle peal, kuidas hinnangud kõnekategooriates suhestuvad hinnangutega mängukategooriates, et siis toodi välja need korrelatsioonid, nendel ma peatun pikemalt hiljem. Niimoodi siis mängukategooriaid oli kolm, et üldmulje mängust, negatiivne positiivne skaalal, siis mängu terviklikkus, et kuivõrd mõjus mäng ühtse tervikuna selle erinevate komponentide koos mõjus siis hoiak mängu jutustaja suhtes,
siin oli skaala natukene erinev, et pigem selle skaala käsitlus oli natukene erinev muudest kategooriatest, et kuigi jah, see skaala oli samamoodi negatiivne positiivne, aga käsitleti väärtusi kaugusena skaala otste pooles nullpunktist või selle keskmest. Et siis põhimõtteliselt käsitleti seda, et kuivõrd tugevat emotsiooni see kõnemeetod on suuteline esile kutsuma siis selle mängujutustaja suhtes või kõneleja suhtes. Ja kõnekategooriid oli neli, et kõne arusaadavus, nagu akustilises plaanis arusaadavus, siis tähenduse arusaadavus mängu kontekstis, et näiteks kuivõrd arusaadavad olid jutuste antud juhised, siis mängu kõneleja kõnest emotsiooni tajumine ning emotsiooni vastuvus mängu kontekstile. Niimoodi. Siis arvutuskäik oli üldiselt selline, et kõigepealt arvutati iga käsitletava kategooria kohta arvutati välja üldväärtused, ehk kogu selle materjali peale või kõigi vastuste peale siis arvutati välja üldväärtused. Siis arvutati välja suhtväärtused, et mismoodi iga kõnekategooria suhestub iga mängukategooriaga, et mismoodi need madalamad kategooriad suhestuvad kõrgmate kategooriatega. Seejärel siis moodustati ka klastrid mängu kõigi mängukategooriate kohta, vähemalt kahe esimese mängukategooria kohta, et seal siis toodi välja klastrid positiivse ja negatiivse poole peale, et millistes siis tulemused olid 30% üle keskmise või 30% alla keskmise ja nendest vastajatest siis loodi eraldi klastrit, mille põhjal siis arvutati välja, et mismoodi nende puhul siis need kõnekategooriad panustavad antud mängu aspektis kas pigem positiivse või pigem negatiivse mängukogemuse kujunemisse. Ja kõik need arvutused siis viidi läbi kummagi helindamismetodi kohta, ehk siis nii inimkõnelise kui sünteeskõnelise kohta ning tulemusena saadi ülevaade kummagi metodi eeliste ja puudujäkide kohta. Ja siis samamoodi viidi arvutused läbi ka lausungitasandi kategooriates, et seal siis koguti infot viie kolmiku võrreldavate lausungite alusel, kus siis olid käsitlusel originaal lausung ja kaks tõlkelausungit, et need tõlkelausungid olid helindatud siis häälnäitlejaga ja sünteeskõnega ning tuvastati siis ja samamoodi olid kõrgem kategooria ja kaks madalamat kategooriat ning kõrgem kategooria siis olid kõneaktide tuvastamine ja madalamat kategooriat siis üldise tundetooni sarnasus ning lausungite ruhustruktuuri sarnasus ja siis kõneaktide tuvastamine siis oli mõeldud väljendama funksionaalset samaväärsust, et mismoodi siis see tõlkelausung helindatuna kas ühe või teise meetodina oli võimeline või oli suuteline siis säilitama originaali pärast siis sellist pragmaatilist funksiooni, mis siis peaks olema samaväärne selle sihtmeediumis väljenduva või täidetva funksiooniga. Siin on siis need hääl, siin on siis üks kolmik hääl nendest võrreldavatest hääldest, mida võib nüüd ette mängida. See on kõik valesti. See ei ole Stanley parabool. See on mäng, milles sa vajutad nupule ja see ütleb 8. Oot. See on kõik valesti. See ei ole Stanley parabool. See on mäng, milles sa vajutad nupule ja see ütleb 8. Nii.
Ja siis informantid märkisid, tähendab siis kõneaktide katuse arvutamine põhines sellel ja siis see informantide puhul nende kõneaktide määramine põhines sellel, et nad kuulasid siis neid lausungeid ja määrasid, et millised kõneakte nad siis nende puhul tuvastasid või millised nad arvasid nagu nendes väljenduvat. Ja selle põhjal siis arvutati katusväärtus, et kahe siis et originaali ja tõlkelausungi põhjal, et millised on kattuvad kõneaktid ja kuidas see siis suhestub kahe lausungi peale kõikide unikaalsete valitud kõneaktide ka. Nii. Ja siis lausungitasandil oli siis katuvuse, oli siis see arvutus, olid siis arvutuse, et suhteliselt sarnased mänguomadega, et kõigepealt arvutati üldväärtused, seejärel vastusväärtused üldiselt, seejärel siis positiivse ja negatiivse poole peal ja siis arvutused tehti kummagi helindumismeetodi kohta ning tulemusena saadi arusaam sellest, omandati arusaam sellest, et kuidas kumbki meetod siis on suuteline saavutama funktsionaalset samaväärsust ning mismoodi siis, millist rolli siis kummagi puhul see madalam kategooria selle funktsionaalse samaväärsuse saavutamisel siis mängib. Nii ja siis ka tulemustest. Et mängutasandi kategooriates siis häälnäitleja kõnet hinnati keskmiselt kõrgemalt nii mängukategooriate kui ka kõnekategooriate puhul. Kuid suurem vastavus mängu- ja kõnekategooriate puhul oli sünteeskõnega mängu variandi puhul välja arvatud siis märgatavalt positiivse poole ka kategooriates. See tähendab siis, et sünteeskõnega mänguvariandi puhul siis see kõne roll mängukogemuse kujunemisse oli suhteliselt suurema mõjuga kõikidest nendest mängukomponentidest võrreldes siis inimkõnelise mänguversiooniga. Ja see siis eriti tuleb esile siin negatiivse, okei. Ja siin negatiivse poole peal, et kus mängu tajuti pigem negatiivsena, aga siis positiivsena tajutud mängu puhul siis avaldas seda, tuli välja, et pigem see näitleja loetud kõne siis just tõstis seda mängu positiivsena tajumist. Et seal siis see korrelatsioon oli nagu vastupidine. Nii ja siis erinevatest kõnekategooriatest suurimat mõju avaldas mängukogemusele emotsiooni väljendumine ja väljendusviisi vastuvus mängukontekstile. Et see siis oli sarnane nii loetud kui ka sünteeskõne puhul. Niimoodi. Okei, ma parem ei hakka üritama. Aga siis nagu näha, siis ikkagi sünteeskõne puhul on need väärtused oluliselt kõrgemad, et seal siis see mõju tuli tunduvalt tugevamini esile, et näiteks need siis võiksid olla võibolla sellised esmased valdkonnad, millele näiteks sünteeskõne arendamisel võibolla selleks, et see oleks rakendatav, ütleme mängutõlkes või muude digitaalsete meediumide puhul, et millele siis võibolla rohkem rõhku pöörata. Aga see on muidugi selline esmane tulemus. Niimoodi, siis lausungitasandi kategooriates võib järeldada, et häälnäitleja abil helindatud tõlkelausungid tajuti originaalile lähedasemalt nii funktsioonilt, tundetoonilt kui ka rõhuasetuste poolest.
ning sünteesitud lausungite puhul hinnati tundetooni originaalile lähedasemaks kui rõhuasetusi. Siinjuures küll näiteks kõneakti tajus loetud ja sünteeskõne puhul väga suurt erinevust ei tulnud esile, küll aga on näha, et nende madalamate kategooriate vahel on ikkagi märgatavad erinevused. Ja siis see tuleb ka siin selgelt esile, et nende vastavusväärtuste vahe puhul, et mismoodi need madalamad kategooriad siis panustasid nende selle funktsionaalse samaväärsuse kujunemisse, et siis inimkõnelise variandi puhul olid need olulised tugevalt korrelatsioonis, et seal tajuti ka neid madalamaid kategooriaid kõrgemalt, aga siis sünteeskõnelise variandi puhul tajuti küll funktsionaalselt samaväärsust suhteliselt kõrgelt, aga samas näiteks tundetooni sarnasust ja rõhuasetuste sarnasust tajuti erinevalt, et seal see korrelatsioon kõrgemate ja madalamate kategooriate vahel oli pigem väike ja see tuli siis esile kõigi klasterite puhul. Ja vastused uurimisküsimustele, et ilma väljendus, filtrite ning järeltöötluseta kõnesünteesi rakendamine põhjustab olulist kadu mängu kogemuses. Ja seega selle kasutatavus praeguses seisuga on piiratud. Ja teine vastus teisele uurimisküsimusele vastus on, et peamised valdkonnad kõnesünteesi mängutõlkes rakendatavuse parandamiseks võiks olla täiustada selles emotsiooni väljendatavust ning väljendusviisi kontekstile kohandamise võimaldamist. Aga muidugi on selle uurimistöö juures kindlasti rida piiranguid, et näiteks uurimisprobleem vajab edasist ning otsesemat sätestamist. Teiseks, et uurimismetoodika vajab kriitiliselt hindamist ja teendavat valideerimist edasises uurimistöös. Uuring on läbi viitud ühe mängu ning üht tüüpi kõne puhul ning see kontekst on väga spetsiifiline ning laiendatavus piiratud ja informantide arv oli piiratud. Ja siis rakendatavus võiks olla näiteks sisendina edasiseks uurimistööks nii struktuuri kui ka tulemuste poolest. Võiks olla abiks läbimeldud otsuste langetamisel sünteesi arendamiseks mõeldud ressursside kasutamisel ja edasised uurimisvaldkonnad võiks olla näiteks valdkonna jaoks uurimisraamistiku arendamine, edasine andmete kogumine kõnesünteesi ning muude automatiseerimisvõimaluste rakendatavuse kohta, näiteks siis kas automaattõlke rakendamise või siis AI loodud kunsti rakendatavuse kohta. Aga ka kõigi nende erinevate võimaluste kohta võiks näiteks liikuda, ütleme, sellise terviklike praktikate loomise suunas, et see võiks olla selline pikem eesmärk. Ja see on minu poolt kõik. Aitäh! Aitäh! Võib-olla üks väga kiire küsimus, kui kellelgi on. Ei ole. Hästi. Mis sa arvad, kas on üldse mõtet sellise kõnesünteesi sinna lasta? Võib-olla noorem põlvkond eelistab lihtsalt inglise keeles mängida ja teistega suhelda samal ajal, sest tavaliselt on nii, et see kogukond, mängijate kogukond on hästi internatsionaalne. Ja see on just see viimasel slaidil välja toodud punkt, et see uurimisprobleem kindlasti vajab edasist sätestamist, aga ma arvan, et just sellise keelelise mitmekesisuse säilitamise alusena on ikkagi oluline, et neid mänge ikkagi tõlgitaks ka väiksematesse keeldesse, seal julgas siis ka eesti keelde. Kindlasti selle jaoks on ikkagi oluline uurida, et mill määral oleks võimalik selliseid automaatseid lahendusi rakendada, et selles valdkonnas toimub praegu kiir areng ja siis sellega on oluline kaases käia ja sellest valdkonnast lahendusi otsida. Hästi.